Partido União Democrática Timorense se realiza Congresso Nacional badala neng iha semana dahulu fulan Fevereiro tinang ne. Presidente Comisão Organizadora Congresso Nacional UDT Nixon Madeira Laiha Teten, objetivo si Congresso Nacional ne atuhili estrutura nacional fom Partido União no atuhalo alteração ba estatuto partido. Ia atividade serua importante neve maka se realiza. Primeiro maka Congresso ne rasik. Ia Congresso ne aktuir ba estatuto do partido artigo 10 maka prioridade sira maka primeiro se hare liu ba ia definição linha orientação política UDT nian e se haremos kona ba alterações ba estatuto kari necessita idane orsida se depende ba congressista sira mak se hare no diskuti amoto ki a congresso nerasi e tuir falimos mak se hili filafali ka eleito filafali estrutura nacional fun uretenian ba mandato tinan hat bawin e segundo ia mos evento importante da selo maka actuimos ba estatuto do partido artigo 15 a linha C relaciona ho eleição presidencial ia bibandanemos se halau conferência extraordinária uretenian relaciona ho eleição presidencial UDT avança ho ni candidato rasik ou lai karik lai atu apoio candidato se orsida congressista sira makse decide ia conferência extraordinária ni rasik. Total congressista sira ne bese participe ia Congresso Nacional refere hamutu katus lima mai husi municipio Sanulu Resin Rua no região administrativa especial Ikusi Ambeno. Congresso Nacional Partido União Democrática Timorense ne se halao durante loron rua hahuhu si loron lima to loron nen ne bese halao iha salam se ne kaikoli. Nixon Madeira lai husu ba kongresista sira iha railara no diaspora atu kontribui no fo apoio tomak ba evento importante refere atu lori estrutura nasional UDT ba futuru ho solidu. Gasparinha de Souza, Aderito Simenes, GMN.